Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos e ganador di e International Half Marathon cu a tuma lugar djadomingo ultimo. Y nos ta referiendo na señor Alex Hodge, nos long distance elite runner cu kende nos ta bay conversa awe den Time Out. Nos ta bay pa Time Out. Corti cu nos bin back, nos ta conversando cu Alex Hodge, Alex Hodge himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Alex Hodge. Alex, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, Claret. Hey, pa Saludos, cordial saludos pa e televidentenan. Pa Con bai cuminsa. cu Claret? Hey, bo mesa, nos ta mirando yong dia pa dia aki. Tende, hermano. Nos Pa tur. cuminsa, pa bien. Wow, Danki, esaki si ta mucho danki, mucho un danki. tremendo comeback. Despues di un lesion, Yes, sir. prepara bo mes asina optimal, gana un half mara, un international half marathon y den un tempo convincente tambe. Ba, bo sa bo Yes, bisa sir. mi algo ayer, mi a bay find out, of mi a bay purba haya algun informacion. Tabata haci hopi calor ayer. Wel, Claret, Claret bisa bo, e ta un calor cu nunca m'a mak mee, bo sa. Of algo similar m'a mak mee na dje na Panama, pero kinan ayera tabata diferente. Y m'a sali, m'a sali super duro, m'a sali pa mi core un bon cinco kilometer y dies kilometer, which m'a logra mi cinco kilometer m'a core den e diescinco 37, Hulu. ke m'a core e pida cu mi kier a core basta bon. Pero despues di casi yega dies kilometer, pasando dies kilometer, bo ta sinti e e humedad, no? Bo ta echt sinti e humedad. Anto na final di dia, bo sa, bo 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 curpa ke duna, bo bo mente ta bisa bo stop, pero bo curpa ke sigui duna. Anto bo tin cu bo tin cu bay cu esun cu ta mas fuerte, no caminda ta ta bo curpa. Bo mente ta bay laga bay souiso. Ta bo tin ku keda bringa ku bo kurpa pa e sigui bai. Anto mi ta mi ta hopi sigur ku hopi hende a pasa dor e mesun situashon ayera. Bo sa, Humedat ta bo sa, den e kasonan kinan bo mester por, tabatin hopi waterpost na kaminda? Bo sa, e ta kada kada sinku kilometer sigun mi ta tin waterpost. Ok. Den den kareda internashonal e ta asina tambe. Tin biaha bo ta haña nan na kada tres kilometer, kesenan, depende kon e klima ta. Pero den e kaso aki mi ta kere Ibiza mes no tabata sa ku kos lo ta asina kayente, bo komprende? Dus e preparashon di semper di e ruta ei ta unda e watersportsnan tabata buta. I boy, e ta e ta e ta algu ku mester update un tiki. Ey, riba kiko bo konsentrá den bo preparashon pa e half marathon aki? Bo sa kiko Claudette, desde ku mi a join on ku e team Silva Running School, nos ta bes ta focus riba mi marathon y mi ta den e schedule pa mi bai kore mi marathon aki ongeveer mi ta kere ta ocho siman. E half marathon a bin den e wega komo komo un training, ke mi a us'e komo un training y Ban bisa e parti di speed nos no a yega cerca dje ainda, nos ta bezig ta build endurance. Bo comprende? Awo e careda di djadomingo awoki, e plan tabata pa core un bon 5 kilometer, core un bon 10 kilometer, anto wak unda bo curpa ta hiba bo. Bo comprende? Dus coriendo e careda aki, bayendo riba top speed, mi ta kere mi prome 5 kilometer nan tabata pace 3 dje 5. Den training mi no tabata train esey ainda. Mi tabata bisa train 3:30, marathon pace. Bo comprende mi? Correcto. Abo, ora bo bai abou di marathon pace, bo ta haciendo algo otro cu bo curpa cu e no ta adapta na dje. Ke men bo tin cu adapta na dje riba e ruta. Anto esey mi a purba haci ayera, djadomingo, pero e no ta posibel cu e humedad ey. E coach no por yuda bo anto? E coach ta, coach ta un pro, coach ta, coach ta echt un pro. Dus mi ta riparando cosa cu cune cu nunca mi a siña seke otronan. Y bo cua nutricion, recovery, yen cu cosa cu mi tin cu haci durante di un careda. Tur cosa el a splica mi bon. Y bo sinti, bo sinti bo un miho coredor? Osa, tur cos ta take time, mane Claret Samba sali for un lesion. Sí, mi sa. Basta tempo sin core. Ban pa nos custuma na un careda trobe. Con bo tin cu sali, con bo tin cu mantene speed, con bo tin cu, bo sa, keda refocus. Den e caso aki, de, cu mayoria hende por a wak e prome 5 kilometer mi ta mi so. E otro top corredornan segun mi ya, un tabata lesioná tambe, otro tabatin un quebrante di salud, ke men mi so, mi so tabatin e bataya ei mentalmente riba e ruta ei, ke men e ta, e no ta algo fácil. Televidente, laga nos sabi ta mal cortico si nos ku bek nos mas ku Alex Hodge, ganador di nos International Half Marathon. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Alex Hodge. Alex, ki parti, ok, mi ba bisa mi kaba ki parti. E parti di mas duro ku bo pasa den half marathon hier. Dus, ba kuminsá ku speed. E parti. Dal bai? Sorry. E parti mas duro di esun aki tabata e humedat. Paso mirando na final ora mi a para nos a cabo que esey nan mi mesa a crash den otro pero mirando cuanto participante a cay den otro despues di e finish ey despues cu nan a yega e finish ey hopi hende mucha tur cos a cay riba vloer ke men bo ta wak cu e humedad ta haci un efecto riba e ruta aki se ta se ta non doubtable. Tin basta hende cu a sinti nan curpa un tiki malo tambe. Si, si, basta hende a sinti nan mes tiki malu. Rode Kruis ta tin nan man, nan man a yen. Si, nos ta bibando den otro temponan awoki na Claret. E temperatura di riba e isla aki den e lunanan aki ta hopi, hopi calor mes. Bo como si bo no por adapta den esei di un careda, e ta bira hopi dificil. Caramba, si nan inventa un camisa, un flanel cu airco lo ta bunita pa boso yera. Cu airco, cu, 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 cu. Tende, tende Alex. Ey, ki ta bo next challenge? Mi next challenge awoki ta e, e Boulevard Race. Mirando cu mi 5K a bay bon den e full marathon kinanan, cu mi a logra mantene den e 5 minuut, e next, e next race ta bay ta e 10 kilometer di Boulevard. Right? Despues di esei mi ta cuminsa arma mi mes pa e, manera mi a bisa Claret, e full marathon. Full marathon, si. Mi ta bayendo Lima, Lima, Peru den mei pa mi por a competi e bandanan. Alex, bo ta luci un otro corredor, verdad? Ma mira, ma mira un parti di bo corriendo hopi stabil. Ai si, Claret, bo sa no ta di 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 awe ma mi ta bezig coriendo, ta un un tempo cuater cinco aña y den tur e aña bo ta bo ta siña evolve bo mes no, bo tin cu subi bo nivel, bo comprende? E no ta algo facil, mi kisas mi ta laga e musa un tiki facil pero e no ta e no ta facil. Ba menciona, Nos ta sigui haci nos best pa nos haci. Ba menciona awor cu entrenador ta un entrenador profesional. E ta yuda bo cu nutricion tambe cu e preparacion mental? Si, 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 si. E ta yuda mi cu nutricion. Bijvoorbeeld e siman prome cu e careda, el a splica mi ki tur mi tin cu bay haci e siman den e careda. E siman pa e careda, el a splica mi ki mi tin bay haci e oranan prome cu e careda, kico mi tin cu bebe, ki ora mi tin cu tuma mi gelnan den e careda, kesena ke men. El a prepara mi basta bon. Wow, wow. Zeker men ku Boulevard Loop. I wish all the guys good luck. Correct. Si m'a sali prome 5 kilometer na e pace ku m'a sali na dje, ta djis 5 kilometer m'a mester wanta di dje, Claret, anto mi ta kere ku esei e ta bai bon. E ta bai Awor, bon. Awor ki bo ta hasi tur hende kaweta pa weita kon bo ta bai kore Boulevard Loop. Pasobra ku ayer Correct. b'a spanta hopi hende. Si, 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 si. Di e gap di e salida pa e rest di e segundo hende mi tras, mi ta ta hopi, mi ta ta basta leu. Ke mi nan bo mester wak unda mi mente ta, no. Bo, den un carera nan asina aki, mi a siña fe careranan internacional ku bo tin ku sali duro, bo tin ku, doesn't matter kon e ta, paso gandi ki ta sali pace kisas 2:55, 3 flat, anto bo tin ku keda ku nan, si no nan ta bai laga bo. I si bo no tin e kurason pa bo wanta e pace ei, that's it for you. Bo ta expect bo kore mihó den e Boulevard Loop? Ban spera ku e Ai, si. tempo ta na bo favor tambe. Kita pasa, ja, sol ta bai baha, sol ta bahando ke mi ta kere e ta bai ta hopi caliente toch, pero e distancia ta menos ku e half marathon, ke men ban wak kiko e kurpa ta bai duna. Mi ta sigur ku e otro top corredornan tambe ta bai sali hasi nan best, ke men e ta bai ta algo pa mira. Pa bo nan ta bin. Si, no, semper, semper, semper. Hey, hey, come on, cara. Se ta post di semper. Nada nobo. No, pero great, great. Hey, nos ta mas contento, hermano, ku sobre ku. No sa cuanto tempo bo ta den cos aki nan, como i bo como serio bo ta cos ke e cuenta carrera aki. I ora mi tende half marathon, di homber ki tin 8 luna sin core. E yega den prome 5 nan ta hopi bon. Ora mi tende ku bo gana, ma yama bo di biaha. Sa si bo nota? Si. Ma Si, di si, biaha. si. Wow, great. Mas Eh, claro, bo e half marathon ta un algo ku a siña mi hopi, no? El a siña mi kon pa just no bisa no. Paso kurpa keda stop. Pero mente, ma mi sa keda bisa mi mente no, no, no. Mi ta hende di banda mi ta gritando mi amigo, ta bisa mi no, no, no sigo sigui, no sigo sigui. Bo come de que man e no ta algo fácil, e ta bira mental, bo kurpa ta shut down riba bo i abo mester ta fuerte mentalmente pa bo por sali fisé sigui pa bo kaba bo karera. Esei ta lokual, ja, m'a siña. Televidente, bo mes skucha hòmber aki papia, kon e ta awor aki nan, den ki situashon e ta awor aki, mentalmente sigur ta fuertísimo. Su kurpa tambe ta mostrando den un kondishon inkreibel. I e coach nobo ku tin ta bezig ta dedikando temponan di kalidat ku Alex. I su siguiente reto ta e Boulevard Loop. I esnan ku ta kore Boulevard Loop, prepará boso mes bon pasobra ku e manera ku ta bira un kompetensia òf kompetensia fuerte, pa boso gana boso mes ta mihó prepará kuné. Awor den time out nos amigo Alex Hodge. Alex, kampeon di half marathon, bayendo awor aki pa Boulevard Loop. Alex, tur kos bon?